Күндү Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, үөрэнээччилэр, учууталлар, педколлектив, мин Федерация Сэбиэтин аатыттан бүгүн үөрэх дьыла саҕаланарынан быйылгы Үөрэх дьыла итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин уонна төһө даҕаны бу биһиги билигин ыарахан усулуобуйаҕа, пандемияҕа бириэмэтигэр ыарахаттары көрсүбүппүт иһин үөрэх дьыла бириэмэтигэр саҕаланар диэн отон правительство, Россия да правительствота уонна Владимир Владимирович Путин ити укааһа таҕыстылар сүрдээх ыарахан кэмнэри туораатыбыт оҕолорго. Ол да буоллар Россия правительствота, Госдума, Федерация Совета сөптөөх миэрэлэри оҕолору үөрэтэргэ атын режимгэ үөрэтэргэ ылыммыттара уонна онно сөптөөх окуоннар ылыныллар. Уонна оҕолору эти начальнай кылаастары бесплатно аһатарга диэн вот туох итии аһылыгынан уонна ити режимин уларытарга диэн онон правительство өттүттэн уонна Саха правительствота эмиэ сөптөөх дьаһаллары ылла диэн этиэххэ наада. Онон үөрэх дьыла бириэмэтигэр саҕаланар. Ол поэтапно то кэһэрэниэххэ наада. Үчүгэйдик ити ыарыы элбэх уонна кутталлаах. Ону ити указка этиллибитин быһыытынан бириэмэтигэр вакцина туруоруллуохтаах обязательно учууталларга инньэ диэн уонна үөрэнээччилэргэ ити ыарыыны утары укуоллары оҥоттуохтара. Билигин ити вакцина Россияҕа оҥоһулунна диэн этиллэн турар. Онон били итиннэ олус сэрэхтээх буолан медиктар бириэмэтигэр иннэр эбии дьаһаллары ылыахтара диэн эрэнэбин. Уонна ото түмүгэр мин туох диэн этиэм этэ. Үөһээ Бүлүү оройуона урут уруккуттан сүрдээх үчүгэй традициялардаах вот, уонна сүрдээх үчүгэй үөрэнээччилэрдээх, учууталлардаах Андреевтан хаҕылаан вот, биһиги олус билэбит уонна убаастыыбыт. Элбэх чаҕылхай выпускниктар бүтэрэннэр республика норуот хаһаайыстыбатын араас салааларыгар үлэлии-хамсыы сылдьаллар, республиканы халайсаллар. Онон биһиги киэн туттабыт. Өссө даҕаны ол традициялар алҕанан барыахтара диэн мин эрэнэбин. Онон мин бэйэм бу ааһан иһэбин федеральнай уолунан. Онон бу Владимир Семеновиһы көрсөн эҕэрдэлэһэн уонна киниэхэ бары ситиилэри баҕардым. Онон мин Бу ааһан иһэммин сүрдээҕин бу Үөһээ Бүлүү үөрэнээччилэригэр, учууталларыгар бары үтүөнү уонна ситиһиилэри баҕарабын.